Le nouvel album de Lady Gaga est exceptionnel. Déjà, il s'ouvre sur les singles Disease et Abracadabra qui présentent l'album comme un retour aux racines dark pop de Lady Gaga que ses fans adorent. Garden of Eden fait référence au jardin d'Éden biblique où le personnage de Gaga représente le serpent qui tente Ève de manger le fruit défendu de l'arbre de la connaissance, symbolisant la séduction, le danger et les conséquences des choix impulsifs. On retrouve le DJ français Geza Felstein à la prod qui est aussi présent dans Killer, un morceau funky et groovy où Lady Gaga se représente comme une tueuse capable de manipuler les désirs et d'exercer une emprise sur ceux qui l'entourent, tout en rappelant Prince et David Bowie au niveau de la voix et des sonorités. Dans Perfect Celebrity, Lady Gaga exprime sa colère et sa frustration en dénonçant la façon dont les stars sont fabriquées, consommées et détruites par le public et l'industrie, critique qu'elle poursuit dans Shadow of a Man où elle lutte contre les inégalités auxquelles les femmes font face dans l'industrie, sur des synthés et des guitares très qualitatifs, et cette fois-ci Lady Gaga me rappelle énormément Michael Jackson. Vanish Into You évoque le désir de Gaga de se fondre dans l'identité de son partenaire pour échapper aux émotions du monde extérieur, avec une fin de refrain qui est un gros clin d'œil à Bad Romance où Gaga se battait pour un amour intense même s'il était toxique, alors que dans Vanish Into You elle ne se bat plus mais veut disparaître dans l'autre au point de ne plus exister seule. Zombie Boy rend hommage à son ami Rick Genest qu'on a d'ailleurs pu voir dans le clip de Born This Way mais qui est décédé en 2018. C'est un morceau disco qui rappelle son morceau Disco Heaven avec une guitare groovy accompagnée par des synthés extraordinaires à la fin. Blade of Grass est une ballade qui fait référence au fait que Gaga préférait que son mari passe un brin d'herbe autour de son doigt pour sa demande en mariage, favorisant un amour simple et authentique au-delà des normes sociales et matérielles, tout ça sur la dernière prod de Geza Felstein dans l'album. Die With A Smile en duo avec Bruno Mars conclut ce magnifique album qui célèbre toutes les éras de Lady Gaga avec des influences qui rappellent des artistes allant de Prince à Madonna en passant par Michael Jackson et David Bowie. Abonnez-vous et dites-moi quels sont vos morceaux préférés de cet album.